täna hommikul pärast kella 7 algas Narva tankmonumendi teisaldamine, milleks politsei kehtestas monumendi juures viibimiskeelu ja sulges sinna viiva tee. Tanki maha võtmine ja treilerile panek kestis 4 tundi. Kokku eemaldatakse Narvast 7 punamonumenti. Narva tank pandi treileri peale Narvas kell 11.22 ja kell on praegu 15.08, seega pisut alla 4 tunni ja Narva tank ongi siin Viimsis sõjaväemuuseumis. Mõned viimsikad ootasid Narva tanki, teised aga... Me vaatasime just video pealt, kui võeti maha ja väga üllatavalt kiiresti jõudis kohale. Samas võiks ära sulatada selle... Narva tanki asukoht saab olema sõjamuuseumi raske tehnika angaaris. Seal on nii kahurid, haubitsad kui ka sõidukid. Nädalavahetus on tulemas. Kas saab juba tanki uudistama tulla? Plaan on selline, et kuna meie raske tehnika angaar on avatud reedest pühapäevani kella 11. Kella 6. Õhtul, et siis koos mu ülejäänud ekspositsiooniga saab tutvuda ka selle tankiga. Viimsi volikogu esimees Lauri Hussar ütles, et Viimsi sõjamuuseumil on juba üks tank T-34 ja Narvast saabuvad tanki ümbritsevad pinged. Siis oleks mõistlikum Narva tank viia kuhugi mujale. Me kindlasti ootaks valitsuselt pisut paremat kommunikatsiooni seoses sellega, et see tank tuleb Viimsi valla territooriumile, sellepärast, et veel täna hommikul ei olnud keegi Viimsi vallaga ühendust võtnud. See puudutab loomulikult kõiki võimalike ohuhinnanguid, mis on seotud selle üsna laetud küsimusega. See puudutab kindlasti ka turvalisusküsimust, aga see puudutab ka seda, et kuidas ja kellega mingisugustel momentidel ja hetkedel suhelda. Ma ühelt poolt mõistan vallavolikogu esimehe muret vallaelanike turvalisuse pärast, aga ma usun, et see üks tank nüüd midagi halba küll ei tee ja koos siis meie turvapartneriga ja politseiga me kindlasti arutame need võimalikud riskid läbi ja maandame. Aga nüüd sõnajärg Kristiinale, kes käis reidil öises Tallinnas. On laupäeva varahommik või öö, kell on igatahes 3:17, aga pidu käib veel täies hoos. Elanike öörahu nimel on juba pea aasta aega kehtinud Tallinnas piirangud, mis ei luba baaridel nädala sees peale 2 öösel ja nädalavahetustel peale 3 öösel müüa enam alkohoolseid jooke. Peolised aga ütlevad mulle, et on paiku, mis müüvad siiski alkoholiga hilja öösel. Millised need baarid siis on? Ei tea. Et tead, ma ei kitu. Mina ka ei kitu. Ma ei kitu. Ütleme nii, et see ei ole meie teha. See on salajane värk. Kuidas täna siin Telliskivis pidu on? Just tulime, me ei tea veel. Just jõudsime, jah. Miks nii hilja, kell on 3 läbi? Me olime vanalinnas. Aga alkohol ju enam osta ei saa. Olen, kust me kuhu minna? Kust saab? Reilruum, siis saab ikka. Telliskivis jääb on. Võtsingi juba kell 3:30 öösel ette teekonna Railroomsi katsetamaks, kas saan alkoholiga kokteili kätte. Kell on 3:31, mina sain oma kokteili kätte alkoholiga, nii et säh sulle alkoholi jäämüügi piiranguid. Küll aga tuleb välja, et Railrooms on hoopiski majutusasutus ning majutusasutustele öine alkoholi jäämüügi piirang ei kehti. Vaadates Railroomsi sotsiaalmeedia kodulehekülgi satun majutust broneerides tühjale lingile. Seest saan sealt hulga infot, millised DJ'd ja milline muusika erinevatel õhtutel Railroomsis mängib. Kui majutusasutuse korraldab oma teistes ruumides, ütleme meelelahutusüritust, siis tulete veel lähtuda kehtivatest nõuetest, seda ka siis alkoholsed jookide jaemüügi koha peal tarbimise piirangute osas. Railroomsi esindaja Kristjan Kapi sõnul hosteli osa avamine külalistele seisab praegu tehniliste põhjuste taga ning lobiala töös hoidmine on parasjagu ainuke variant tootajaga sisustada ja kuhjuvaid kulusid katta. Asutusi, mis aga alkoholimüügi piirangutele vilistavad, on teisigi. No siiamaani on, ütleme, seal üksikud kutsed olnud, mis on ametlikult tulnud, aga loomulikult, kui me saame ka inimeste käest suheldes vihjeid, siis absoluutselt me püüame neid kontrollida. Kui me näeme konkreetselt seda müümist, siis me saame sekkuda ka rohkem, aga kui me näeme lihtsalt poolikud klaase, siis me seda koha peal kohe nagu fikseerida. Fikseerime küll ära ja anname kõik selle info edasi, aga me ei saa sellest nii-öelda
teha kohe sellist tugevamat järeldust. Sellise rikkumise korral võib meelelahutusasutus ilma jääda müügiloast või määratakse talle sunniraha üle 9000 euro. Krõbe trahv võib isegi oodata hilisööl alkoholi müünud teenindajat. Tänase seisuga on mitu sellist menetlust pooleli, kuid täpsemaid selgitusi mupo nende kohta veel ei jaga. Täna hommikul kogunesid Tallinna koolilapsed koos vanematega Coca-Cola plaasasse. Ühes koos vaadati filmi Käsilased 2 ning saadi kätte uhi uus koolikott. Nimelt toimus seal traditsiooniline punase risti seltsi koolikoti kampaania Ranits 2022. Me just nädal tagasi arutasime, et pojal on vaja uut koolikotti. Ja siis tuli linnavalitsusest kõne, et olete kutsutud üritusele. Eks ta ikka abi on, sest laps kasvab ja sellega saab ilmselt veel paar aastat käia. Sina said just uue seljakoti endale kätte. Jaa. Aga äkki sa teed, demonstreerid meile teed korra lahti selle, vaatame, mis seal sees on. Algo. Küpsis. Magusad. Siis on mis koolitarvikud. Ilmselt mingid värvilised paperid ja viikud on ka siin. Sel aastal jagati 452 uute koolitarvetega komplekteeritud ranitsat. Iga aastaga liitub kampaaniaga järjest rohkem toetajaid. Kui näiteks selle koti sisu hind me oleme arvutanud, on kuskil 55 eurot koos kotiga, siis kui te natuke vaatate seda sisu, siis te saate aru, et kõigilt kaupadelt on meile tehtud väga suured allahindlused. Nii et see kingitus lapsele ja ma ütleks isegi perele, on väga arvestatav tänases majandusolukorras. Koolitarvete hinnad on tõusnud olenevalt tootest üle 40%. Kui näiteks joonlaud maksis eelmisel aastal 0,25 senti, siis täna saab selle soodushinnaga 0,45 senti eest. Koolikoti kampaania Ranits ongi just mõeldud abistamaks vähekindlustatud perekondade kooliminevaid lapsi ning toimub Tallinnas juba 94. aastast. Toona kandis see kampaania nime rõõmsat esimest koolipäeva igale lapsele. Nii lapsed kui vanemad nautivad seda, see on võimalus koos tulla kinno. Lapsed saavad kingitusi, lisaks saavad koos perega vaadata filmi, et meil on see aasta kahes saalis ja saalid on selles mõttes täis, et inimesed kasutavad seda head võimalust, et see on alati on selline ilus, tore pereüritus, mida paljud pered ootavad. Mul on valmis juba pliiatsid ja sulle. Vanalinna vennaskond alustas täna kolmepäevast linnalaagrit. See toimub kahes rühmas ja iga päev külastatakse kahte linnamuuseumi. Avastamist ootavad Tallinna linnamuuseumi kõige kõigemad. Parajalt kuumale suvepäevale pakuvad kehk vaheldust jahedad muuseumi müürid. Laste muljed olid erinevad, samamoodi asjad, mis neile meelde jäid. Kuidas keskajal mingid majad välja nägid? Ja kuidas üldse keskaeg välja nägi? Alguses tundus, nagu, et ma olen ainuke tüdruks ja siis alguses tulid ainult poisid, aga siis tulid kaks tüdrukut ja siis ma sain aru, et ikka on lootust natuke tüdrukutega ka suhelda. Ma arvan, et ikka see surnud rats seal muumia, see oli küll šokk, sest nagu, mulle väga meeldivad loomad ja ma nagu natuke isegi hakkas kurb sellest rotis, sest nagu, mulle tundus, et äkki ta kuskil suuri tulekahju ajal. Laagri fookuses on Tallinna loo uurimine üle linna. Igas päevas on nii õuemänge kui meisterdamist. Näiteks Kalamaja muuseumisse sattusime selle ajal, kui lapsed tegid endale turukotte. Siis selle puhul siis kõige-kõige erilisemad paigad meie muuseumi majades. Ja kõige-kõige erilisemad asjad. Me viime neid siis ühte salajasse kohta, kust on pärit meie rotimuumia. Loomulikult mängime õuemänge. Et siin Kalamajas on meil tore hoov, kus siis vanu õuemänge mängime. Kadriorus Mia Milla teeb toreda Kadrioru tuuri. Praegu nad siis kaunistavad endale sellise kangast poekoti mälestuseks, mis jääb neile. Ja sinna nad siis saavad panna kõik need asjad, mis nad kolmepäevase laagri jooksul siis erinevates majades meisterdavad. Iga muuseum pakub lastele välja mingi erilise eseme või koha, kuhu iga päev ei satu. Nii mööduvad laagripäevad kiiresti.